nasida gokma ari hanguluanna di tubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma di biakon ma tu bagasan panggagasan ala sodong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi ado mamar borngin di ladang na di sini akabar mahan mangingani pinahan nasida. Jadi tidak potong sada suruh-suruan mana sida jalamar sinondang ma sangap nituani kumaliang nasida gabi mabiar sututuma alai didok suruh-suruan ima tu nasida unang hamu mabiar ai barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna parsaulian ni sandok bangsoi ai naum tubuh do di hamu sabor nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Jesus,